Uno munsi duhimbaza ku rwego rw'igihugu ku nshuro ya igira 11 umunsi mukuru mpuzamakungu wa Afurika wahariwe gufungurira abana neza ku mashure. Nagira nshimire uwo wese yagize uruhara kugira ngo uwo mugambi ushobore gutera imbere, na cane cane ibihugu bitandukanye nk'igihugu c'Ubushinwa, amashirahamwe mpuzamakungu yitanga, PAM, UNICEF, eka na Banque Mondiale, n'abandi bose bama bitanga. Turavuga na CRS, nayo nyene irafasha mu gufungurira abana ku mashure, ndetse abo bose babifisemo uruhara, abateka ndetse n'abasoroma n'abatuzanira ibifungurwa ku mashure, mwese turibashimira cyane. Umugambi wo gufungurira abana ku mashure waje hageze, kuko usahiriza cyane cyane igikorwa gituma abana biga banonokewe atanzara bafise, kuko mu myaka iheze hari abana bari mu mashure kubera bataronse ibyo bafungura bikwiye. Kandi umugambi wo gufungura ku mashure urarinda amasanganya abana, kuko uragabanya uruja n'uruza rw'abana bataha bongera bagaruka kugira ngo basubire ku ishure. Ibyo byose biradusahiriza ku mutekano w'abana. Uwo mugambi kandi uriko urunganira cyane mu gisata c'uburimyi, kuko biciye ku gufungurira abana ku mashure imfungurwa zikwije zivuye mu vyimburwa vyacu, abarimyi nabo nyene baca baharonkera akoyoko. Duhamagariye rero abarimyi kurima bivuye inyuma kugira ngo umwimbu w'umusesekara baze barawushora ku mashure, na cane cane ko duhimiriza ko abanyeshuri bacu bofungura imfungurwa zo ngaha iwacu. Ndasabye kandi n'amashuri afise ibibanza binini binini gutera ibiti kugira ngo abana baze barafungura ivyamwa biyamuriye ku mashuri. Murabizi yuko isuku ari karahara mu ruganda ntibacure. Isuku irakenewe mu buzima bwa misi yose. Nk'abanyeshure mufungurwa ku mashure, mwitwararike kugira isuku aho mufungurira, ibyo mufungurirako ku mubiri mubanze mukarabe, ndetse no mu tuzu twa sugumwe muze murahagirira isuku kugira ntimuze mugware za ndwara za korera zandukira biciye mu isuku rike. Mpamagariye abavyeyi ndetse abagwizatunga, amashirahamwe atandukanye, ibihugu bitandukanye, eka ndetse n'abandi bose uwumva yoterera agacumu k'ubumwe kugira ngo abana babandanye bafungurirwa neza bobikora, kuko ntiturashika ku rugero twifuza. Nk'umuvyeyi nama mvuga ko nifuza ko abana benshi bashoboka, bibaye ngombwa amashuri yose agafungurirwa, kuko iyo umwana umwe afungura undi adafungura biratera ishari. Abana bagatahana mu nzira imwe bahaze, abandi bashonje, murumva ko ivyo biratera ishari. Aho rero n'abavyeyi dukwiye kubigiramwo uruhara.